Ima, mina hainariba luhongba numita nupagi sa arema pijabase nupibu namthanaba anam aha chuholibane haise chumra. Madugi wahido yumban kaiban mathong chadaba nupa nupi thakha naidaba imungdagi tholakadaba wahi singni. Lai guru ahal laman singda thogolon kaidana chatlibi imungdagi adugumba wahido kaidonungda chu tholo luhongba numita nupa gi chak aremba charibado nupa dubu thamoi sengna nungsijabaga loinana nupa dugi marum thupna hingminajage haibagi wakhalonda chajabani madu chadaba yade haibadi leiteko nupa nupi aniduna nauna yumba lambida khongdarakpagi thaksi khasi naina hingminanaba maduna ahanba saihoni matam punamakta nupaga nupiga se challenge tawraga hingminagadaba nati thaksi khasi naina yamna nungsinana leiminagadabani.